Dami ni batana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti ati-ati du pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas narita salutna. Salum, salam sehat. Damang dainang huriani Tuhata hamu akka dongan nahina holongan. Tatangihon ma hatani dewata asa rak marsiaja kita. Para dehon tu jamita pertangyangan. Turpuk epistel Minggu 27 Februari 2025. Tak surat di buku Pesalmen Biddu 37 ayat sada Rodi ayat 10 sada. Ede sian sidapi. Saya unang mak mohok ati-ati mida akka parzahati. Jala unang mangiburu ho mida akka siulahon hajuk kingon. Ai dorasdo nasida sabion songon duhut. Jala marmalosan nasida songon tubur ni duhut. Saya marhaposan tu Jahoba maho jala ulahon nadingga. Ingat tong mak tanoi. Jala ranoti habujua. Jala halomohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangidoni rohan. Pasahak madalam tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana patureho. Jadi paulopon nama hati koranmu songon hati uron dohot hapit toromi songon tikos nyari. Pasobu ma Jahoba jala ibana paimaima. Saya unang mohok roham mida jolma namar dohar dalanna mida bawa siulahon gete-gete. Otapi rimas jala tadikon mohok-mohok. Unang say hamohokkon turoham. Ay laho tu najak doi. Ay say na siap do sogut akka parzahati. Alay say na tianon ni akka namakkapo si Jahoba do tanoi sogut. Tokin nari dan disibe parzahati. Jala ia ditikir ho ingananna dan be jupang. Alai saina tiano ni akka parlabokido sogot tanoi. Jala haila sononna hinadea ni hadameo. Huria na hinaholongan. Nido akka padibisuk songonon. Ngodu ni jolmon boydo dipatudos songon balon manang songon tolor. Ngolu ni jolma boy dipatudos songon balon manang songon tolor. Molo taida balon do tolor akamang do inang sarupa do anggo rupana. Hibul jalatiko sama-sama bulat dan ada juga yang lonjong. Alai marasindo anggo ukuranna. Umbal gado balon, umek-mek tolor. Alai baloni molo dipicit dauk-dauk doi. Alai molo tolor danggui tarpicit ala pirdoi. Alai akamanggo inang narumiko si parohonota adong parasingan naduai. Parasingan ni balon do tolor. Jala oddo ipolana sidota. Balgado nyan baloni jala sairana mangulu idaon ala marisi alogo doho gas alai dung leling lamoro do isina jala ujungna kompes jala habis alias mate. Sabalikna molo taida tolor nampe mek-mek donya tolor jala sairana mate do idaon siad duru alai sabutulna di bagasan marisi hamuluan jala ido ngolu naik baru asatudos ma songoni ngolu ni jolma adong do jolmai songon balon adong do jolmai songon tolor adong na pitor dijang rohana jala melayang layang alamura ibana dihabakon alogo alai idama ujungna pultak manang setidakna kompes jala medel alai molo ni jolmai
dipadudos songot tolor dang murah diabakon alogu. Jaladak kia ada pebinere tolor boy diabakon alogu. Nang penian murah do matapor anggo tolor. Alai molo dijaga dengan molo dipauli dengan dijamotton songon naman jaga tolor gabe manotas ma siani ngolu na ibaru. Bila dirawat dengan baik dan dierangi, maka kita akan menantikan menetas kehidupan baru. Tohodo tolori boy menetas molo dirawat dengan satu tikina. Alai sebaliknya molo so dijaga, molo so dirawat dengan boy do tolori gabe beuhon manang gabe busuk. Atau songsoni orang nguruton masada-sada kamang nominang. Tohodo di nguruton di lehot debatado pakirimon dot haporsiaon nang sinuaton tu bagasan rohatta. Jala mangulu doi di bagasan rohattaon, di bagasan diriton. Jala berproses nang pe sotaida. Molo tahanguluon pakirimon dot haporsiaoni mangudang mahita di bagasan ni alai molo dang tajaga dang tajamotton tapasobu boti songoni mate ma pakirimoni jala beuon manang sapi busuk ma haporsiaoni huria nahina holongan atong taida maturpu jemitao ima pangarimang rimangon ni parpesalmen di dopar pesalmen Raja Daud mangarimang-rimangi ibana taringot pangalahon ni jolma di portidion sabutullah mula ibana sendiri be mabiar do ibana madalani pardalani ngoluna buasa dan mabiar niat ibana tu musuh dan mabiar niat ibana tu alona ai jago do ibana marpora sediana ma akka musuh di mana ai boy do satokin talu holon nasudi atau buasa ibana mabiar jala tuisu di ibana mabiar ima halak najonok tu ibana ido nama musuh ibana ido nama jahati ngoluna tu sido ibana mabiar ido nama baik ibana mabiar ala tumpuluk marrohani halak najonok tu ibana manjahati ibana diulah ibana nadenggan HP dimusuhi do ibana suadong nasala nabi dahenna gariana tahe prestasi dosdi akan nabi dahenna prestasi besar do naniula ni Raja David alai buasa ma gabelam dihasogoon ibana gabelam dimusuhi ibana tidak ada yang mengapresiasi hasil kerja karya daripada Raja Daud malahan dia dimusuhi hatsit situtudo yang kamang do alani gabe tarimas do ibana mohop situtu ati-atena tarbahen ibana do saputulla mangari passon musunai alai di orai de batado ido de bata ikko di padame do rohana nabu do Raja Dapiton mandele tu de bata nabu di bana protes tu de bata alani alai tutu ahama kunana ahama labana di ibana molo di balocco di mana najat nabi nahenni halak tu ibana dia mahasurungan ni ibana sia musunai gabidos ma ibana tong dohok musunai rak mangulahon akka najat di tonga perdumulan namorati dohok manahan diri asa unang balas dendam jala mangotapi rimasna disima sadar parpesal menon tung saburu di debatama pardalanan minggu jolma siani do ibana mangarimang-rimangi adong dua macam parmulo di jolma ido nakin nahudo gambaranna ado songon balon ado songot tolor ido badi do ibana atau tu debatama ku pasahat saburu debata do para di jolma pasahat madalam tu Jehovah jala hapos ibana asa ibana paturehon pesalmen 37 ayat 5 lomoni rohani dewatama nasau
asa ture parmodon. Alanima gade di gebar homa pangalahuni jolma tudos tusongon balon dohok tolor. Parjahati songon balon hatok belga hira namardohar idau dalanna idau son mardohar dalan nasida manang hira na sukses alai ujungna taida mamusia di son dihabak kuna lugu jala kompes songon duhut marmalosan laos mago jala mati alai molo halak partigori halak nadingkan rohai di patudus ma songon tolor murado matapor nian ala sai gudang nama kasuguhun gudang akan nama jati bana alai nang pemurah matapor molo dijaga dingkan molo dipauli dingkan jupang masyani dirimot tama siani ngolu na ibar hidup orang beriman bukan laksana balon tapi laksana telur yang memiliki pengharapan untuk mendapatkan kehidupan baru. Memang kita tidak tahu bagaimana isi telur di dalam berproses. Dak tabotoi, songon dia makutu di bahan debatai, tetapi kita tentu berharap dan sangat yakin bahwa itu akan menghasilkan hidup yang baru. Asa dohono ma kamang doinan. Sai monang do akka siulahon nadinggan. Jala sai taludo akka sibahen hajahato. Alani unang mapola mohok rohatta nida akka parsahati. Molo tahu dan nadinggan hape nasida barjahati unang mohok rohatta. Ai satokinai lau diabakon debatado akka parsahati. Tumagom ma otapi mahrimasmu siap bagasan roham, siap bagasan hati-hatim, jala unang sai hamohok poni tu bagasan roham, asa unang mago lasnya roham. Justru loasma rohat taon dirajai hadameon, digohi akalas ni roha, asa dayota hinatagoni pasuk-pasuk ni bata. Ido si jalo otak di ujung ni pardalanan ni ngolutau. Ai di totasod di batado di ho ngolu na ibaru di ujungna. Atong hurian itu hatta. Maragam pangalaho na masa di parmulok taon nate kamang do ina. Adong las ni roha, masado arsak ni roha, habuk ni roha. Hipas do hita alai sipata taaido parsahiton. Sipata kita luja alai sumuang do gugutta. Tahilala naung taunda akan adinggan HP gade si sogo do ita tujolma. Burjuhi ta tudongan HP dijahati do hita. Tahapo si dongan HP balik sa di musuh ibana hita. Buhari ya kamang do ina. Asa salunai iba naginoaran perdalanan di mulu. Perjalanan hidup atau misteri hidup dan sekaligus menjadi catatan hidup manang tagwarime jujur ngulu. Asa jujur ngulu do nadinahin ni parpesalmen di turupuhon. Songo parpesalmen nama jujur ngulu na dia dopan ni mata. Nampe macai gudang akka hamaolon, akka hapersuhon, akka parjahat, akka ketidakadilan, do perasaan yang terhina, alai monang do ibana di paraloani, ala niaha, ala di pasar ibana do tu debata pardalanan ningoluna. Atau makirim mahita jala tahasiolima padonganio ni debata di pardalanan ningolutau. Ikon debata do kamang binang namandongan hita asa horas-horas diganung pardalanan. Molo tumpe gudang akka pangabadi ragam akka hamaolon jala balga jorgong nabi naini parsaat di dalam sidalanata alai molo debataro na mandongani molo debataro na mga ramoti ngolum say na manahan doho sahat roni ujung ni pardalanan jalo omudo ngolu na ibaru atong songsonima dingga marap nang tapau so husor hatan jebata nata surah di parjamita tulu ayat 1 sare dok sonon alayang ibana dinggan do salu nai
dibahe ditik halehetanna ditok pahod do uhut roha hamuduan saliling-lilingna tu bagasan rohana sida. Allah membuat sesuatu indah pada waktunya. Indah pada waktunya. Saya monang do akka partigori, akka siulau nadinggani. Takas matutu disi tarida. Adong pakirimon na mangulu na sinuaton di bagasar roha. Molo dijaga, molo dirawat, songon na manjaga tolor. Jumpang matutu ngolu na ibaru di kita. Tunga kamanggo inang hotma habur jomnya dehe unang tergoda hita songon ballo ni ala belgata ida ape murado dihabakpon hotma habur jomi unang etongi na bidani dongam tok tong ma ula na denggani jala unang mo roham mida akka nasorade mangulau na denggan pasobu madisi lok ma debata na menghukum nasida pangido matu debata asalam mita bayi ma pasu-pasu natuho asabo hidope patu paomu na dumenggan di tonga-tonga di parangulota persea mahita tu debata ai disari hondo nguluta ganuk marsada-sada amin mauliate mari debata di hatam nabadiai asa diajar hokoro tu hami tutu marbengit ni roha mendalan nguluon asa tok-tok kami mangula akka nadinggan nangpe lam torop akka namar jahat nama musuhi kami alai pergugoi mahami asa satia kami mangulahon nadinggani satia kami makajongjokon hasik tong kami patau mahami mangulahoni marite Kristus Yesus Tuhan kami amin.